apho kuyiwa khona sizawujola namagriza for survival. Yena mangabe amadoda ka ajola negriza apha griza yena wakhe wangena endlini yegriza akho seflatini park sendlini. Hey, uthi ungena mamela bro, ungena edining room dana ubuvu ubushushu. Uyayibona ka ujonga i-room divider uwesa ukalala nolala naye ujonga i-room divider ubona i-medals zabantwana ukhawuleza ube proud as a father. Uzidle kuba kwinimba ungena nje ujonga i-pictures zabantwana bakho edongeni ngoba ngasikulile i-firstborn igraduatile kodwa yes mntanam kube khona picture i-1 idisappointayo le yabantwana bayi-2 bafote notata wabo amanyani uyijonge udisgusted ujongela kaki phakathi uthi ayiwanda ugodolaphi yonja. Hey mamela alizanwazi life uhambe xa uyongena ekitchen ubone i-Tupperware uqonda you ngasi kufowunela umama akho uthi mama ndikufumanela ichomi. Ifuture yesijolo ligriza bras. Yes yo abakaze kangantomi sister balala. Joking nguSeya Seya Brawala phekuhlaleni khulele endlaleni